Tapu ki he langi taukakapa. Tapu ki he hau toka mo e hau malu ʻo e fonua. Tapu atu mo e koka situʻa. Fakatulou atu Vaohea, Tongofionoa, mo e ʻapi ko Lata ʻi ʻOtualea. Tapu atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua mei he ngaahi falenga mamahi, ngaahi haʻofanga ʻo ha ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻi he ʻotu Tonga ni. Tapu atu ki he muʻa vaka ʻo e fāmili Kupu, ko e tama ko Lord Veikune. Fakatapu atu ki he fahu ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā foki e foheloa ʻo e ʻapi ko Longoʻakau, fanga ko Likuʻone, he ko Lauʻaitu ʻa Takaunove. Tapu ki Haʻa Matāpule, ʻAfukaipoʻuli, Longolongo Folau ʻo e Hau, Taumālolo. Kae pehē foki ki he fakatulou atu ki he totoka ʻi he fakalakepa, ka mau unga atu pē he fale tōliʻa ke fakahoko atu ai ʻa e fatongia ko ia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatulou atu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi, ka ko e ʻapi ko Liahona, tofiʻa ʻo e tama ko Lavaka, ka ko e laʻā huhulu hono ono ia ʻo e ʻOtu Felenite. Kae fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni mei he Letiō Tonga, kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga, ki he meʻa fakaʻeiki ʻo e 70 fakaʻēlia, Elder ʻInoke Fotu Kupu, Vaohea, Kolohea, Falaloutoa, ʻOtualea, kae fēfē Takaunove, pea mo e Fuekafa mo e ngaahi ʻapi tupuʻa hono kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Ko e ʻaho eni kuo ʻamanaki foki ke fakahekeheka ai, fai hono malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki, pea fakahekeheka leva ia ʻe he faʻitoka ko Moana ʻi Matangiake pē. Kuo kamata ke holo mai ʻa e niʻihi tokolahi, kau foki ai e kau takimuʻa ʻo e siasi ni. Ko ʻInoke Fotu Kupu, ko ia foki naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e siasi fakakātoa he ʻotu Tonga ni. Ko e ʻi ai siteiki ai ʻe 25, siteiki ʻe 20 ʻi Tongatapu, siteiki ʻe fā ʻi Vavaʻu, mo e siteiki ʻe taha mei Haʻapai Veu, ʻi ai pea mo e vahefonua ʻe ua, ʻa ia ko Haʻapai Lulunga pea mo Niua. Fakatatau foki he anga ko ia ʻa e ngaahi sitatisitika fakamuimui, kuo aʻu e siasi ki he tuʻunga ʻoku tokolahi ʻaupito ʻaupito he ʻotu Tonga ni, ʻoku tala pē he tokolahi ko ia ʻa e ngaahi siteiki, pea ko e ʻamanaki ko e kau palesiteni siteiki ʻe 25 ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe te nau ʻi heni. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e palesiteni misiona, ʻa ia ko Palesiteni Mosisita Kaufusi, ko e palesiteni ʻo e misiona Nukuʻalofa Tonga, Palesiteni Mosisita Fehoko, ko e palesiteni ʻo e Outer Islands. ʻA ia ʻoku ʻi ai e misiona ʻe ua he taimi ni, pea ʻoku ʻi ai foki mo e temipale Tonga, pea ʻoku lolotonga langa foki mo e temipale ʻe taha ʻi Vavaʻu Lahi. ʻAmanaki ke vave pē ha taimi ʻe fakatapui ai. ʻOku fakakoloa e ʻaho ni, koeʻuhi pē ko hono ʻea ʻoku fakalata. Pea fakafiefia foki e anga e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa natula he ʻaho ni, pea ʻoku lelei ʻa e meʻa hono kotoa pē, koeʻuhi ʻoku mahino mei natula ʻe lelei hono kotoa. ʻOku ʻi ai foki ʻa e veesi folofola manako ʻa e pekia, ʻa ia ʻoku maʻu ia he tohi ʻa 2 Nīfai, vahe 25, veesi 26, ʻa ia ko hono fakalea ʻoku pehē ni: Pea ʻoku mau lea ʻia Kalaisi, ʻoku mau fiefia ʻia Kalaisi, ʻoku mau malangaʻaki ʻa Kalaisi, ʻoku mau kikite ʻia Kalaisi, pea ʻoku mau tohi ʻo fakatatau mo ʻemau ngaahi kikite, ke ʻilo ʻe heʻemau fānau ki he tupuʻanga, ʻa ia te nau lava ke sio ki ai, ke maʻu ai ha fakamolemole ʻo ʻenau ngaahi angahala. Ko e pekia foki naʻa ne fua e fatongia ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻIkai ngata pē hono ngaahi fatongia ʻi he ako ʻa e siasi, pehē foki ki he tafaʻaki fakalotu ʻa e siasi, naʻa ne hoko foki ko e talēkita ia ki he ngaahi meʻa fakapaʻanga kotoa ʻa e siasi he taʻu lahi. Pea naʻe ui ia ke ne hoko ko e talēkita ʻo e ngaahi ako fakalotu ʻa e siasi. Kimuʻa pea ui ke ne hoko ko e talēkita fakakātoa ʻo e ngaahi ako mo e ngaahi ngāueʻanga ʻa e siasi, pea ko e fatongia ko ia, ko e fakamuimui taha ia ʻi Tonga ni, ke ne aʻusia e fatongia ko ia pea ʻikai ke toe hoko atu e fatongia ko ia, ko e fakamuimui taha ko Elder ʻInoke Fotu Kupu. Naʻa ne hoko foki ko e puleako ʻa e ʻapiako māʻolunga ko Liahona ʻi he ngaahi taʻu lahi. Naʻa ne hoko ko e palesiteni ʻo e siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona. Naʻa ne hoko foki ko e pīsope ʻo e uooti lea fakapilitānia ʻi loto Liahona ni pē. Pea naʻe toe ui foki ʻi hono tukuange mei heʻene hoko ko e palesiteni fakamisiona ke hoko ia, kātaki, ʻi hono tukuange mei heʻene hoko ko e palesiteni fakasiteiki, siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, ʻi he 2016, ʻo ne hoko atu ai ko e palesiteni misiona, pea ko e fuofua Tonga foki ia ke ne ʻalu ʻo hoko ko e palesiteni fakamisiona ʻi he misiona Lusaka, Sāmipia ʻi ʻAfilika ʻi ha taʻu ʻe tolu. Kimuʻa pea ne foki mai he 2019, ʻi hono tukuange mei heʻene hoko ko e palesiteni fakamisiona, naʻe ui ia ke ne hoko ko e Area 70, pe ko e 70 taki fakaʻēlia. Pehē ni lolotonga ʻene fua e fatongia ko eni, naʻe iku ai ʻo tō tau ai ʻa ʻInoke Fotu Kupu ʻi hono fatongia ko e 70 fakaʻēlia, ʻo ne tokangaʻi kātoa ʻa e ngaahi meʻa ʻa e siasi ni ʻi Tonga ni. Naʻe toe hoko pē foki he taimi tatau ko e pule ia, pe ko e manager ia ʻo e Tonga Service Centre. Ko e ngāueʻanga foki ʻa e Tonga Service Centre, ʻoku ʻi ai e ngaahi tafaʻaki kehekehe ki he ngaahi ngāue fakatuʻasino ʻa e siasi, kau ai e tafaʻaki ko ē ki he paʻanga, tafaʻaki ko ē ki he FM, pe ko e Facilities Management, ko hono tokangaʻi ko ia ngaahi ʻapi siasi kotoa ʻa e siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi ʻapiako. Pea ʻikai ngata pē foki ai, naʻe tokangaʻi pea mo e ngaahi falelotu, kau ai e temipale, ngaahi ngāueʻanga kotoa ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻe tokangaʻi kātoa ʻe Elder ʻInoke Fotu Kupu, ʻi heʻene hoko ko e pule ʻi he Tonga Service Centre. Pea kuo ne tō tau ʻo tatau mai he ʻaho ni, ʻi he fatongia ʻe ua naʻa ne hoko ko e pule lahi ki he Tonga Service Centre, pea toe hoko ko e 70 fakaʻēlia. Pea ʻoku ngana pē ʻaho, mo e ʻaho ʻo e tangata maʻongoʻonga ko eni, ʻikai ngata pē he siasi mo e fāmili, ka ʻi he puleʻanga foki. Pea kuo taau mo feʻunga. ʻO hangē ko e lea ʻa Palesiteni Monson, "Whom God calls, he qualifies." He ko ia kuo ui ʻe he ʻOtua, ʻoku ne fakafeʻungaʻi ia. ʻOku pehē tofu pē ʻa e anga ʻo e tangata fotu malimali, tangata naʻe fotungofua, angalelei. Pea neongo ko e mokopuna ʻo ha houʻeiki lalahi ʻo e ʻOtu Tonga ni, ka naʻe ʻikai ke teitei ha taimi naʻe hāsino mai mei ha faʻahinga fakafōtunga ʻa ʻInoke Fotu Kupu ʻa hono kuonga ko ia. Naʻa ne hoko pē ko e tamaioʻeiki, ʻe hangē pē ko e lau ʻa e ʻEiki, kapau mou fie hoko ko ha taki, te mou ʻuluaki hoko ko ha sevāniti. Ko e sevāniti angalelei, naʻa ne tauhi hono tuʻunga ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ui atu ia ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e veili. Pea kuo ne feʻunga mo taau, ʻeku tamaioʻeiki faivelenga, foki mai, kuo ke feʻunga, ʻalu hake ā ki he nima toʻomataʻu. Ko e fale vaʻinga eni ʻi ʻapiako māʻolunga tupuʻa ko ia ko Liahona, kuo ʻosi teuteuʻi fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e meʻaʻanga ki he Taʻahine Pilinisesi Pule. Pea pehē foki ki he ngaahi sea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻapiako ni, fakafuofua foki ko e ngaahi nofoʻanga ko eni, ʻe lava ke ʻi ai ha nofoʻanga ʻe 1000 tupu ke haofia ʻa e fale mamata vaʻinga ko eni, ʻapiako māʻolunga Liahona. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono ngaahi maama pea maau ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea kuo maau mai mo e niʻihi nau lava mai koeʻuhi ko hono fakahoko e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he meʻafakaʻeiki ko eni ʻo Elder Kupu. Lava mai foki mo e sekelitali lahi ko ia ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko Saia Pifeleti, ʻi heni foki pea mo e kalake pule ko ia ʻa e Fale Alea, Gloria Pōleʻo, ka ko e hoa foki ia ʻo e palesiteni siteiki ko ia ʻo Vainī, Palesiteni Tēvita Pōleʻo. ʻI heni foki ʻa e palesiteni ko ia Haʻapai, ʻa ia ko e siteiki ʻe taha mei Haʻapai, ko Palesiteni Toʻofohe Tuʻivailala, kae ʻumaʻā foki hono hoa ʻofaʻanga, palesiteni siteiki ko ia ʻEua, Palesiteni Maʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa hono hoa. Palesiteni ko ia ʻo Vavaʻu, Vavaʻu Noate, Palesiteni Savou, pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Palesiteni ʻo Hihifo, Palesiteni Sione Langi, mo hono hoa. Palesiteni ʻo e siteiki Malapo, Palesiteni Lātū. Palesiteni siteiki Haʻakame, Palesiteni Mafoa. Pea foki palesiteni ko eni siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, Palesiteni Fifita Taufa, ʻa ia ko ia te ne tataki atu ʻa e malangaʻi ko ia ʻo e meʻafakaʻeiki ko ia he ʻaho ni. Pea ko e fakatahaʻanga foki ko eni, ʻoku ʻi heni foki pea mo e palesiteni ko ia ʻo e ʻēlia, ʻa ia ko Brett K. Nattress, ko ia te ne tokangaʻi ʻa e fakatahaʻanga ko eni. Palesiteni ko ia ʻo e siteiki Saute, Palesiteni Paletuʻa, Palesiteni Central, Palesiteni Lātū Moala, Palesiteni ʻo e siteiki Kepitolo, Palesiteni Tuʻihalangingie, Palesiteni ʻo e siteiki Tonga, Palesiteni Hikilā, Palesiteni ʻo e siteiki Vainī, Palesiteni Pōleʻo, Palesiteni ko ia ʻo Malapo, Palesiteni Vaiangina. Pea foki palesiteni ko ia ʻo e siteiki Muʻa, Palesiteni Toʻa, Palesiteni ʻo e siteiki Hahake, ko Palesiteni Pōhahau. ʻA ia ko e kau palesiteni siteiki tokolahi ʻoku nau ʻi heni, pehē foki he kau pīsope ʻoku nau lava mai mo e tokolahi ʻaupito ʻa e kāingalotu, koeʻuhi ko ʻenau ongoʻi ʻa e mafatukituki e fatongia ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ʻikai ko ha ngata pē ko ha taki fakalotu, ka naʻe potungofua ʻa ʻene fua fatongia ʻi ha faʻahinga tapa pē. Tangata pē naʻe fotu malimali hono ʻulungaanga, naʻe tala pē hono ʻulungaanga ʻa ʻene anga fakaʻeiʻeiki. Heni foki pea mo e uitou, kae ʻumaʻā foki ʻa e kiʻi fānau paea, ke fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi kia Elder ʻInoke Fotu Kupu. He ʻoku kamata pē ke maʻopoʻopo mai ʻa e ngaahi sea, he ko ʻene tūʻuta mai e meʻafakaʻeiki, ʻe kamata totonu pē polokalama ko eni ʻi he hoko totonu ʻa e 10. Pea ko e ngaahi polokalama kuo maau, mo e ngaahi lea, kae ʻumaʻā foki mo e ngaahi hiva, fakahoko atu ki hono fakahoko ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Mahino foki he ngaahi tataki naʻe fakahoko ʻe Elder Kupu, naʻe kau foki ai ʻa ʻene hanga fakatapui ʻa e temipale foʻou ko ia ʻo Vavaʻu Lahi ʻi he Sepitema ko ia e taʻu kuo ʻosi, pea naʻe ʻi ai pē foki e ʻamanaki ke kau atu ki ha ʻaho ʻe huufi mo fakatapui ai ʻa e temipale foʻou ko eni. Ka kuo pule ʻa e ʻOtua Mafimafi ke ui mai ʻa hono foha ʻofaʻanga ke ne foki ange ā. Kuo feʻunga siʻene tōʻonga, kuo feʻunga ʻene fua fatongia. Pea kuo ne fili ʻa e mana ke foki ā ki he ngaahi ʻapi ʻa ia kuo teuteuʻi ʻe he Tamai. ʻO hangē ko e palōmesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te u ʻalu ʻo teuteuʻi ha ngaahi ʻapi. Pea ʻoku lahi e ngaahi ʻapi teuteuʻi mai maʻa kimoutolu. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ia kuo fakahoko ai ʻa e ouau ni, ko e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he taki ko eni. maau ʻa e ngaahi fakanofonofo. Pea ko e kamata atu eni hono ʻoatu ʻa e fasi ko ia mei he piano, pea meʻa hake ʻa e taha hono kotoa pē ki ʻolunga, hono fakahaaʻi ʻenau fakaʻapaʻapa kia Elder ʻInoke Fotu Kupu. Kuo lava kakato atu ha taʻu ʻe tolu ʻo e fua fatongia ʻa e 70 Fakaʻēlia ʻi hono fatongia ko eni, kimuʻa pea ui mai ia ʻe he ʻOtua Māfimafi, foki mai ā ki ʻapi. Ko e meʻa fakaʻeiki eni ʻoku fata mai, fāʻele mai he taimi ni. Luelue māmālie mai pē ʻa e kau fata ko eni, meʻa fakaʻeiki, ke ʻomai ia ki hono tokaʻanga ʻi he fakalakepa, kae kamata leva e ngaahi ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE kau fata, ʻoku fata mai pē he kau palesiteni siteiki, pea ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga ongo langilangi makehe. Ko e fata mai kau palesiteni siteiki, koeʻuhi he ko honau taki eni, ko ʻene tō tau. Ko e taki eni naʻa ne fai hono fakalekesi kinautolu, hono fakakoloaʻiaʻi kinautolu, hono fakanaunauʻi kinautolu ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie, kae kau atu foki mo e ngaahi meʻa fakatuʻasino, ʻo kau ai foki e ngaahi tokoni ki he ngaahi meʻa faka-welfare, pehē foki ki he ako, mo e tokateu atu ki he kahaʻu ʻi he ngaahi fakatamaki. ʻE tokangaʻi lahi foki ʻe ʻEletā Kupu e ngaahi tokoni ʻa e siasi ki he falemahaki, ki he puleʻanga, mo e ngaahi kautaha fakatāutaha kehekehe, kau ai e ngaahi ʻapiako, pea mo e ngaahi kautaha kehekehe. Kuo fakaʻele atu e meʻa fakaʻeiki ki hono fakalakepa, ke teuteu ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteuʻi. Pea ngali pē mo e ʻaho fakakoloa ko eni. Kuo fakaʻinasi ʻaki kitautolu ha ʻaho fakaʻofoʻofa, ʻaho lelei, pea kuo lava mai foki pea mo e kāinga, mo e fāmili, kaungā maheni, kaungā ngāue kotoa pē. Kae ʻumaʻā foki e kāingalotu tokolahi ʻo e siasi ni kuo nau aʻu mai he ʻaho ni ke fakahaaʻi ʻa ʻenau houngaʻia moʻoni, koeʻuhi pē ko e fua fatongia lelei ʻa e tamaioʻeiki angalelei, tamaioʻeiki angaʻofa, naʻe tuku mai ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ne lava mai ke fua ʻa e fatongia ko eni. Fakatatau ki he ʻasenita ko ia ʻo e ʻaho, tokangaʻi pē ʻEletā K. Brett Nattress, kau 70, ka ko e palesiteni foki ia ʻo e ʻĒlia Pasifiki. Lava mai foki, meʻa mai pea mo e Palēmia, Honourable Siaosi Sovaleni, pehē foki Sekelitali Pule ko ia ʻa e Kapineti, Edgar Cocker. Pea lava mai mo e kau faifekau taimi kakato ʻoku nau ʻi heni. ʻE naʻe kau foki e ngaahi tafaʻaki naʻe tokangaʻi lelei ʻe ʻEletā Kupu. Lava mai mo e kau fakanofonofo ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni. Pehē foki kia Taumālolo. Taumālolo foki pea mo Afukaipōʻuli, Longolongoaihau, kau matāpule fai fatongia ia pea mei he kolohea ki hono fakahoko atu e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻE tataki atu e fakatahaʻanga ko eni ʻe Palesiteni Fifita ʻIla Taufa, ko e palesiteni ia ʻo e siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, ko e hiva kamata, himi 51, Naʻe tala pē ʻe Sīsū. Ko e fua lotu ʻe fakahoko ʻe he palesiteni siteiki, siteiki Neiafu Noate, Palesiteni Kepiloni Savou. Ko hono lau ko ia hisitōlia e pekia, fakahoko pē he foha ko ia ʻo e pekia ko ʻInoke Fotu Kupu Junior. Fakahoko atu leva ha kiʻi hiva makehe, ʻa ia ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he fānau, Velona Kupu Tuʻifua, pea mo Sālote Kupu Faʻaoso. ʻE hoko leva ki he ngaahi lea, ʻa ia ko e lea ʻuluaki, ʻe fakahoko atu pē ʻe he Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, Palesiteni Fifita ʻIla Taufa. Hoko mai ʻa Palesiteni ʻAisake Tukuafu, ko e Palesiteni ia ʻo e Temipale Tonga. Ko e lea tuku ʻo e fakatahaʻanga mamahi ko eni, Elder K. Brett Nattress, Kau Fitungofulu, ka ko e Palesiteni ia ʻo e ʻĒlia Pasifiki. Ko e hiva tuku ʻe maʻu ia, himi 80, Naʻe ʻAfioʻi pē ʻe Sīsū. Ko e polokalama kakato ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he fale vaʻinga ko eni, ʻi he Funga Taua ʻi Liahona, pea ka hili ʻa e malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki, ʻe hoko atu leva ki he malaʻe pē ʻi Matangiake, malaʻe ko ia ʻoku ʻiloa ko Moana, ʻe fakahoko ai ʻa e fakahikehika ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki ki he fala kelekele, pea mo hono ʻapi maʻu. Pea toki kakato leva ʻa e fai fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻAho 26 ko eni ʻo ʻAokosi, 2022. Pea ʻoku ongoʻi ʻa e ʻaʻapa mo e mamalu ʻo e fakatahaʻanga ko eni. ʻOsi maau pea mo e kau fakatonulea ki hono liliu e lea ko eni kia Elder Nattress, pea he taimi tatau foki, lava ke liliu mo e lea ko ia Elder Nattress ki hono kotoa ʻo e kāinga. Ko e fakakoloa lahi ia ʻo e ʻaho ni ʻi he meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ki he ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu. Kuo maau ʻa e ngaahi tūkunga mālie ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku lava mai foki ʻa e Palesiteni Fakaʻēlia, Palesiteni Nattress, kae ʻumaʻā foki ʻa Elder Whippy, ko e Fitungofulu Fakaʻēlia ia, ke na fakahoko ʻa e konifelenisi ko ia ʻa e Siteiki Haʻapai. ʻOku kei tatali pē foki ʻa e fakatahaʻanga ni, ko e ʻuhinga ko e maau ʻa e ngaahi fatongia kotoa ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, pea ʻi heʻene maau ia, tau ʻamanaki leva ke tau kamata atu ʻa e fakatahaʻanga ko eni ki hono tataki atu, pea mo hono fakahoko ʻa e ngaahi ngāue hono kotoa pē ke lava ke fakahoko ai ʻa hono fakaʻapaʻapa fakaʻosi mo hono fakalāngilangiʻi ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e taki kuo ne siʻi tō tau lolotonga ʻene fua ʻa e fatongia maʻongoʻonga ko eni. ʻIkai foki ha fatongia maʻamaʻa eni. Mei he taimi lahi moʻui ʻa Elder Kupu, naʻa ne fua fatongia pē ʻi he ngaahi houa lahi ʻo ʻene moʻui, ʻo aʻu ai pē eni ki he ʻaho kuo ne tatau mai. Fofonga malimali ʻi he taimi hono kotoa pē. Pea ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai ha feituʻu fakaʻofoʻofa, feituʻu ʻo e nonga, feituʻu ʻo e fiefia ʻe ʻi ai ʻa Elder Kupu. Fakakoloa foki, meʻa mai foki pea mo Princess Sinaitakala ki he meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Kuo kakato e fatongia he ʻaho ni, pea ʻoku ʻamanaki ke teuteu atu pē eni ki hono fakahoko atu ʻetau polokalama. Kuo kamata pē ke māʻopoʻopo mai ʻa e fale vaʻinga ki hono fakahoko atu ʻetau fakataha ko eni. ʻOtua Māfimafi ʻo taimi mo ʻitāniti. Fakatapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi, Tama ko Lavaka, kuo fakaola ai e lotu pea mo e ako. Tapu pea mo e Tama ko Tupou Ono, ko ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e fonua. Tapu mo e Taʻahine Kuini mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo e Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni, Sinai-Kakala, mo hona fale, ko e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu pea mo Lord Tuita, Lord Vaea, mo e houʻeiki e fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki puleʻanga. Tapu atu ki he kau fakafofonga fakapuleʻanga mei he ngaahi fonua muli. Tapu pea mo Elder Brad Nattrass, ko e Fitungofulu Taki Māʻolunga, pea mo e Palesiteni Fakaʻēlia, pea mo e kau taki ʻo e ngaahi fuakava ʻo e lotu. Tapu pea mo Elder ʻInoke Fotu Kupu, ko e Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakataha mai ʻi he ʻaho ni. Tapu atu Lord Veikune, ko e ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili. Pehē ʻeku fakatapu ki he uitou, fānau, kāinga ʻofa, kuo mou fakataha mai ʻi he ʻaho ko eni. Kuo hokosia e taimi ke kamata ai ʻa e ouau malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu. ʻOku ou fie fakafeʻiloaki kiate kimoutolu ʻoku ʻi muʻa ni ʻa Elder Nattrass, ko e Palesiteni Fakaʻēlia, pea ʻoku ne tokangaʻi ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻOku ou maʻu e ngofua meiate ia ke u tataki atu ia ʻi he pongipongi ni. Ko au Palesiteni Taufa, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Liahona. Te u kole ki he faihiva, fatafehivahaʻi, pea mo e tā piano ko Fakaola Vaitai, ke ne tataki kitautolu ʻi he himi 51, Naʻe tala pē ʻe Sīsū. Ko e fua lotu ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Kepuloni Savou, ko e Palesiteni Siteiki ia ʻa e Siteiki Neiafu Vavaʻu Noate. ʻE fakahoko atu ʻe ʻInoke Fotu Kupu Junior, ko e foha ʻo e pekia, ʻa e hisitōlia. ʻE fai e hiva ʻe Velona Kupu Tuʻifua, pea mo Sālote Kupu Fāoso, ko e ongo ʻofefine ʻo e pekia. Te u maʻu e faingamālie ke fai ha lea, pea ka hili ia ʻe lea ʻa Palesiteni ʻAisake Tukuafu, ko e Palesiteni ia ʻo e Temipale Tonga. Ko e lea tuku ki he ouau meʻa fakaʻeiki ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu, ʻe fakahoko ia ʻe Elder Nattrass ʻo e Kau Fitungofulu. Te tau hiva tuku e himi 80, Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū, ko ʻetau lotu tuku, ʻe fakahoko ia ʻe Hakeai Piutau. ʻEmau Tamai angaʻofa, ʻoku ʻafio ʻi hēvani. ʻOku mau fakateapaʻi ho takafalu ʻi he pongipongi ni, ke fakahā ʻemau fakaʻapaʻapa mo ʻemau ʻofa, pea ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e taha ho ngaahi foha, ka ko e tamaioʻeiki, ko e takimuʻa, ko e tamai, ko e kaungā ngāue, ko e kaungā fononga pilikimi ʻo e muimui ʻi ho ʻAlo ko Kalaisi. ʻOku mau houngaʻia koeʻuhi ko ha ʻaho fakaʻofoʻofa kuo ke teuʻi ke fakahekeheka ai ʻa ʻene folau. ʻOku mau houngaʻia ʻi he pongipongi ni, kuo houʻeikisia ʻa Hopangai, pea ʻoku ʻi heni pea mo e tangataʻeiki 70 takimuʻa, ko e alternatress, ʻi hono fakafaingamālieʻi ʻo ʻene folau, ka ne kaungā kau fakataha mo kimautolu. ʻOku mau fakamālō mo houngaʻia koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e feilaulau huhuʻi naʻa ne fakahoko, ʻo ʻomai ai ʻa e ʻamanaki lelei ʻo e toetuʻu, ʻa e ʻamanaki lelei ʻo e fakalelei naʻa ne fakahoko, ke mau fakatomala, pea mau kumia homau hala, ke mau toe foki hake ʻo nofo fakataha pea mo Hoʻo ʻAfio. Ka ne taʻeʻoua ʻa ʻene fakalelei, ʻene feilaulau huhuʻi, he ʻikai te mau maʻu ʻa ho ʻaloʻofa, pea mau maʻu ha ʻamanaki lelei ke toe nofo fakataha pea mo Hoʻo ʻAfio. ʻOku mau fakamālō mo houngaʻia koeʻuhi ko ʻene ongoongolelei, ʻa ʻene tokāteline mo ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni, naʻe moʻui ʻaki ʻi he pekia, pea ne akonaki ʻaki, pea ne moʻui ʻaki mo fakahā mai kiate kimautolu, ke mau hoko ʻo hangē pē ko Kalaisi. ʻOku mau fakamālō ko ha faingamālie ʻo e moʻui naʻa ke foaki kiate ia ʻo mau feohi ai, pea kuo mapaki e fā, ka ʻoku ne kei ʻalaha. ʻOku mau kolea he faingamālie ko eni ha tufakanga ho Laumālie ke nofoʻia ʻi he fakatahaʻanga ni, ke ʻoua naʻa hoko ʻa e fakatahaʻanga ni ko ha meʻa ke paotoloaki ʻa e loto mamahi mo e ongoʻi taʻefiemālie, ka ke fonu ia ʻi he ʻamanaki lelei, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu mo e alamoti ʻo e ngaahi mafi, ko e ʻauniu mo e fakaleveleva ʻo e ʻunivēsi. Tulou pea mo e toa ko Hangai Tokelau, he ʻoku kei tuʻu ʻa e laʻā ʻo e ono kuonga, mo e māhina ʻoku kei kakato. Fakatapu atu ki he Palatiniume ʻo e Haʻa Maʻafu, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu atu ki he Heilala Tangitangi mo e Haisipe ʻo e ʻApi ko Maina Fekite, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he ʻEiki Palēmia mo e kau taki e fonua. Tapu kia Taumālolo mo e Haʻa Matāpule. Tapu ki he Palesiteni Fakaʻēlia, kau taki lotu, mo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau lōnuku ʻi he fakataha ni. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi motuʻa ni ke u piki atu ʻi he taʻanga maea ʻo e ʻulumotuʻa, Lord Veikune. Kau fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo e pekia ʻInoke Fotu Kupu Senior, ʻi he lea fakapapālangi. Elder Inoke Fotu Kupu was sustained as an Area 70 of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints on April 2019. At this time of his call, he had been serving as a mission president of the Africa Zambia Lusaka Mission. He had served in numerous callings, including stake president, stake presidency counselor, bishop, high counselor, national directors of public affairs, stake young men president, and full-time mission in the Bolivia La Paz Mission. He has worked as an assistant director of finance, coordinator, and a director of religious education, country director for church schools, and principal of Liahona High School. Following a 20-year career with the church, he retired and moved to the government. While working as a deputy CEO of the Ministry of Internal Affairs, he and his wife were called to preside over the Africa Zambia Lusaka Mission for 3 years. He has been working at the church country office as a leader member support coordinator ever since he returned from his mission in August 2019. Elder Kupu was born in Halaufuli, Vavaʻu, on September 9th, 1958, to Vilai Kupu of Niuafoʻou, Holonga, Halaufuli, and Kolomotuʻa, and Sālote Fatai Kupu of Teʻekiu, Koloa, and Taʻanea. He is the oldest of five children. His siblings are Maopa Kupu, Tokanga Angilau Lutui, William Takapautolo Kupu, and Siaosi Tukuʻaho Kupu. He attended the Ngeleʻia, Teʻekiu, and Longolongo Government Primary Schools. His family joined the church when he was 11 years old. Consequently, he attended Havelu Middle School and then later graduated from Liahona High School. He earned a Bachelor of Degree in Accounting from Brigham Young University in Hawaii and Master's of Degree in Business Administration from the University of the South Pacific. Of all the callings he holds in this life, Elder Kupu took his calling as a husband, a father, and a grandfather as his greatest calling. Elder Kupu married the former Veronica Langi on November 1983 in the Nukuʻalofa Tonga Temple. They were blessed with three daughters, Luciane Angaifonu Taʻai, who married Kelepi Taʻai, Sālote Fatai Faʻasoʻo, who married to Valeli Fepuliaʻi Faʻasoʻo, Verona Feʻofaʻaki Kupu Tuifua, married to Feliha Tuifua. After a long battle with cancer, Veronica passed away in June 1998. In November 1998, Elder Kupu married Moana Fatani in the Nukuʻalofa Tonga Temple. They were blessed to have a son, Inoke Fotu Kupu Jr. Elder Kupu was a great father, husband, and grandfather. His pride and joy are his 14 grandchildren. Lanu mata, lanu hinehina, siʻeku ʻofa. siʻeku ʻofa, ʻe ʻOtu Falesima. ʻO ka ui leva ʻa hoku hingoa, ko e ʻapiseni pē taua ʻe taha. Toka, siʻeku tamai ʻofa. ʻOfa lahi atu. Mālō. I know he lives. I know he loves me. I know he cares. He gave his life for me. He's the way, the truth, the light, the breath of life. This is the testimony which we give of him, that he lives. I know he lives. I know he hears me. I know he suffered. He paid the price for me. He descended below them all. Art thou greater than he? This is the testimony which we give of him, that he lives. Bless me with his love. He lives to plead for me above. He lives my hungry soul to feed. I know that my Redeemer lives. I know he lives. I know he wants me to trust in him eternally. He's the Lord of lords, King of kings, my Savior. He is the Prince of Peace, Son of God, Messiah. This is the testimony, last of all, we give of him. He lives. I know that my Redeemer lives. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, ne kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai, kau fakahoko atu ʻa e fatongia lea ni. ʻOku ou tuʻu ʻi he ʻaho ni ke fakamoʻoni ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻoku moʻui. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻo e manavaʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku fai meesi. ʻI heʻeku fakakaukau ki he kamataʻanga, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e langi pea mo e māmani. Pea naʻa na fakatupu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fakatatau mo hona finangalo. Naʻa ne vaheʻi ʻa e maama mei he poʻuli, ʻa e fonua pea mo e vai, ʻa e meʻa moʻui kotoa pē, naʻa na tuku ki he funga ʻo e māmani kuo na ngaohi. Ko e tumutumu pea mo e ʻelito ʻo ʻene ngaahi fakatupu, ko ʻene ngaohi e tangata pea mo e fefine ʻi hona tatau. Naʻa ne tuku kinaua ki he māmani kuo na ngaohi ke na tokangaʻi pea mo tauhi ia. Koeʻuhi ko ʻena fili tauʻatāina, naʻe hoko ai e faingataʻa, pea hoko ai e mamahi, pea naʻe ʻi ai e kona naʻe hoko ki heʻena moʻui, hangehangē he ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo hangē ko ia ko ʻene ngaahi talaʻofa. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ko e ʻi ai ha ʻOtua ʻoku ʻofa. Naʻa ne foaki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo ki he māmani naʻa ne ngaohi, ke ne vete ange ʻa e haʻi, faingataʻa, pea mo e kona ko ia ke tau moʻui ai. Ko e palani ia ʻa ʻetau Tamai Hēvani ʻofa ki heʻene fānau, ke tau haʻu ki he moʻui ko eni, ke teuteuʻi kitautolu ki ha ʻaho kuo tau toe foki hake ʻo nofo fakataha pea mo ia. ʻOku ou fakakaukau ki he fakaafe loto ʻofa, angavaivai, pea mo angamalū, naʻe fai ʻe he Fakamoʻui, naʻa ne folofola ʻo pehē, Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻiloʻi ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻa ʻeku kavenga. ʻE ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu, kiate koe. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa e tataki mo e ngaahi fakahinohino kotoa pē ʻoku ke fai. Pea te u lava pē ke pehē ʻi he pongipongi ni, naʻa ke hoko ko e ākonga moʻoni ʻa Kalaisi ʻi he lea mo e ngāue, kae ope atu ʻa hoʻo ʻofa ki he taha kotoa pē. Te u fakamoʻoni ʻi he pongipongi ni, ko e tamaioʻeiki koe ʻa e ʻEiki. naʻa ne falala, pea ne fekauʻi koe he meʻa lahi ke ke fai. ʻI he ʻaho ni, kuo lava hoʻo ngāue. ʻOku ke tāpuekina ʻemau moʻui, mau ngaahi fāmili, siasi pea mo e fonua foki. ʻOfa atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku moʻui e ʻOtua ko e Tamai, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. ʻOku ne ʻofa ʻiate kitautolu, ko ʻene fānau, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kuo ongoʻi ʻeku loto mātuʻaki fakatōkilalo, houngaʻia, mo e fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai fakahēvani, ʻi heʻene fakatokamālie mai ʻa natula, ke tau lava ai ʻo kau ʻi he feohiʻanga mamahi ni. Tapu mo ʻEne ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini. Fakatapu atu ki he Taʻahine Princess Kalauni, Sinaitakala, pehē foki ki he Princess Pule, Princess Pulenuituita. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ongo tala fakaʻapaʻapa fakaʻofoʻofa ne kamata ʻaki ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻOku ou maʻu foki ha loto fakaʻapaʻapa kia ʻEletā Nattress. Ko e mēmipa ʻo e Kōlomu ʻa e Kau Fitungofulu, pea ko ha taki māʻolunga ia kuo ne fakafofongaʻi mai ʻa e kau palesiteni ʻuluaki ʻo e Siasi, ke tangi fakataha mo kitautolu, pea tau tengihia fakataha. Pea hoko ʻa ʻene ngaahi lea ko ha fakafiemālie kiate kinautolu kotoa pē ʻe ʻaonga ki ai ʻa e fakafiemālie. ʻOku mātuʻaki uhu moʻoni ki hotau ngaahi loto ʻa e māvae ko ia ʻoku hoko ʻi he hiki atu ʻa ʻInoke Fotu Kupu mei hotau haʻohaʻonga pea mo hotau māmani. Ki he fāmili mo e kāinga, ngaahi kaungāmeʻa, siasi, fonua, mo e ngaahi fonua muli, kuo ope atu ki ai e ngāue fakaetauhi ʻa e pekia. Pea ko e tāpuaki maʻongoʻonga ʻaupito ia ke tau lava ʻo fakakaukau mo fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne fakahoko lolotonga ʻene moʻui. Ko ʻene pekia ko eni, ko ʻene lolotonga hoko ko ha mēmipa ʻo e Kōlomu ʻa e Kau Fitungofulu ki he Pasifiki Saute. Pea ko e fatongia ʻo e Kau Fitungofulu, ʻoku fakatatau ia ki he Kau Fitungofulu naʻe ui ʻe he Fakamoʻui ʻi he taimi naʻa ne ngāue fakafaifekau ai ʻi he sino fakamatelie. Pea ne fekauʻi kinautolu ke nau ʻalu tautau toko ua kimuʻa ʻiate ia ki ha kolo pē te ne ʻalu ki ai, pea fakamoʻoni ʻo kau kiate ia. Ko e taha hono fatongia tefito, ko ʻene akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻi hono fakalea ʻe taha, ko ʻene akoʻi ʻa e tokāteline mo e ngaahi moʻoni haohaoa naʻe akoʻi ʻe he Fakamoʻui, kau palōfita, mo e kau ʻaposetolo moʻui ʻo e ʻaho ni. Ka naʻe mahulu hake ʻi hono fatongia ke ne akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene hoko ko e fakamoʻoni makehe kia Sīsū ko e Kalaisi, Naʻa ne pekia, pea kuo ne toe tuʻu, pea te ne toe hāʻele ʻangaua mai ke nofo fakataha mo ʻene kau māʻoniʻoni ʻi he māmani. Naʻe ʻi ai ha meʻa ʻe tolu naʻa ku fakatokangaʻi ʻi he moʻui ʻa e pekia. ʻUluaki, naʻa ne ako ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ke ne ako. Hono ua, naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ke ne moʻui ʻaki. Pea ko hono tolu, naʻa ne feinga fakamātoato ke ne aʻusia ʻa e aʻusia kotoa pē naʻe finangalo lelei ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai Fakahēvani, pea mo hono ʻAlo māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi, ke ne maʻu. Naʻa ne ako ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakafou ʻi he ngaahi founga kehekehe. ʻI he ʻosi ʻene hoko ko e puleako ʻo e ako māʻolunga ko Liahona, naʻa ne fakakaukau ai ke ne toe hū ki he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Saute, pea fakalahi mo teuteuʻi fakaʻatamai ia ke ne lava ʻo fai ha ngāue lahi ange. ʻOku ou manatuʻi lelei pē ʻa ʻema feohi, pea ko ha kaungā ngāue tōnunga ʻaupito ia. Naʻe ʻikai ko ʻene taumuʻa ke kumi ha lāngilangi, pe ko e kumi ha koloa, ka naʻa ne fakaʻamu pē ke ne lava ʻo tokoni ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui te ne ala ʻo fakahoko ai ia. ʻI heʻene foki mai ʻi ha ʻaho ʻe taha, naʻa ku fehuʻi ange ki ai, ʻEletā Kupu, fēfē hoʻo feinga ako? Taimi naʻa ne hū ai ki he ngāue fakapuleʻanga, naʻa ne ngāue fakataha mo e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā foki e kau pule fakavahe ʻi he ngaahi tukui kolo mo e ngaahi tukui motu ʻo e fonua hono kotoa. Naʻa ne vahevahe ʻa ʻene ʻofa naʻa ne maʻu ki he kakai kotoa pē. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi ʻuluaki pōpoaki ʻi heʻene hoko ko e Fitungofulu Fakaʻēlia, pe ko e tokāteline haohaoa naʻa ne akoʻi, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho laumālie, ʻaki hoʻo moʻui kotoa, ʻaki ho loto kotoa. Naʻe ʻikai ngata pē ʻi heʻene ako lahi ange ʻo kau ki he ʻEiki, ka naʻa ne toe moʻui ʻaki foki ʻa e meʻa naʻa ne akoʻi. Naʻa ne ongoʻi ha fiemālie ʻi heʻene ngāue fakapuleʻanga, ka naʻe ui ia ʻe he ʻEiki ke ngāue fakafaifekau māhina ʻe tolu ʻi ʻAfilika. Naʻa ne liʻaki leva hono fale, ʻa e kāinga mo hono fonua, kae hiki atu ke muimui mo akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi ki he fonua naʻe ʻikai ke ne maheni mo kinautolu. ʻI he ʻamanaki ke ʻosi ʻene ngāue naʻa ne fakahoko mai, kuo fuoloa ʻeku taʻesio ki hoku ngaahi ʻofefine mo hoku ngaahi mokopuna, pea ʻoku ou fakaʻamu ʻe lava ke u kiʻi feohi mo kinautolu. ʻI hono ui ia ko e Fitungofulu Fakaʻēlia, naʻa ne faingataʻaʻia, ka naʻe ʻosi mahino pē ʻa ʻene ʻofa ki he ʻOtua, naʻa ne fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene moʻui kotoa, ʻo aʻu pē ki heʻene mānava moʻui fakaʻosi naʻa ne maʻu. Naʻa ne toutou akoʻi ʻa e tokāteline ko eni ʻi he feituʻu kotoa pē naʻa ne ʻaʻahi ki ai, pea naʻa ne hiki hake hono leʻo ʻo fakamoʻoniʻi kiate kinautolu, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau ʻofa kiate ia, ʻaki hotau loto, ʻetau moʻui mo hotau laumālie. Pea ko e ua ʻo e tokāteline naʻa ne akoʻi, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Naʻe fai fūfūnaki pē ʻa ʻene ngaahi ʻofa mo ʻene ngaahi tokoni, Naʻe ʻikai ke fai fakahāhā ia. Ka ʻi he tokolahi ʻo e kakai naʻa ne tokoni kiate kinautolu, mo ʻofeina kinautolu, naʻa nau fai ha ngaahi vahevahe mo ha ngaahi manatu melie ki he ʻofa faka-Kalaisi ko ia naʻa ne maʻu. ʻI heʻene mavahe meiate kitautolu, ʻoku tau fiemaʻu ʻa e fiemālie ki hotau ngaahi loto, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ha peau ʻe hake mai ʻi hotau ngaahi loto fale, ka te tau fakaongoongo pē ʻo hangē ko ia naʻa ne tā mai ʻa e sīpinga maʻa kitautolu, naʻa ne fakafalala pē mo ne fakaongo ki he leʻo ʻo e Fakamoʻui, ʻi haʻane folofola mai, fiemālie pē. Pea naʻa ne fakatokamālie ʻa e peau ʻo e tahi mo e ngaahi matangi, pea naʻe tofuki, pea nonga mātuʻaki malū ʻaupito, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi heʻene moʻui. ʻI heʻetau māvae mo ʻEletā Kupu ʻi he pongipongi ni, ʻe mavahe atu ʻa hono laumālie mei hono sino fakakakano. Pea ʻe ʻikai te ne toe ongosia pe puhengia. ʻE ʻikai te ne toe fieinua pe fiekaia. Koeʻuhi te ne kau fakataha mo kinautolu kuo nau fō honau kofu tōtōlofa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ʻi he fakafeʻao ki hotau ʻOtua. Fakatauange te tau feinga fakamātoato ʻi hotau ngaahi loto, mo ʻetau ngaahi fakakaukau, mo hotau laumālie, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻOtua, ʻa ia ko ʻetau Tamai taʻengata, pea ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, te tau lava ai ʻo maʻu ha fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala, pea tau feʻunga mo taau ke maʻu ʻa e nāunau fakasilesitiale ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo ne teuteu maʻa kitautolu. ʻOku ou fakamoʻoni atu kiate kimoutolu, hangē pē ko e ngaahi fakamoʻoni kuo fai tā tuʻo lahi ʻe he pekia, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Ko ʻene fānau kotoa kitautolu. ʻOku ne tangi fakataha mo kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau mamahi ai. Pea ʻoku ne fiefia fakataha mo kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fiefia ai. Ko Sīsū Kalaisi ko ia naʻe ʻaloʻi mai ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko hotau Huhuʻi ia mo hotau fakalaloa ki he Tamai. Pea koeʻuhi ko e feilaulau fakalelei naʻa ne fai, ʻoku ʻatā ai e fakamoʻui mo e hākeakiʻi ki he tokotaha kotoa pē kuo moʻui, pe ʻoku moʻui, pe te ne moʻui ʻi he kahaʻu ʻi he māmani. Ko e ngaahi fuakava mo e ngaahi ouau kotoa pē naʻe fai ʻe he pekia ke ne tauhi ki hono ʻOtua, ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻetau ʻamanaki lelei ki he nofo fakafāmili mo e feohi fakakāinga ki he taʻengata. Pea ko ʻeku fakamoʻoni ia ʻi he loto fakatōkilalo ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. I pay my deepest respects Ke fakahoko pē haʻaku fakaʻapaʻapa to Her Royal Highness Princess Reason Salote Mafile ʻo Pilolevu Tuita. Ki he Pilinisesi Pule, Pilinisesi Salote Mafile ʻo Pilolevu Mafile ʻo Tuita. Lord Tuita. Pea pehē foki kia Lord Tuita. Her Royal Highness Crown Princess Sinaitakala. Pehē foki kia Pilinisesi Sinaitakala. Her Royal Highness Princess Salote Pilolevu Tukuʻaho. Pea pehē kia Pilinisesi Salote Tukuʻaho. And Prime Minister Pehē foki ki he Palēmia. Huʻakavameiliku. Huʻakavameiliku. I'm honored to come and represent the First Presidency. Kuo ongoʻi langilangia ke ʻi heni ʻo fakafofongaʻi e kau Palesitenisī ʻUluaki at this sacred service. ʻi he ouau toputapu ni. I'm grateful for the children of Elder Kupu, Fie fakamālō foki ki he fānau ko ia ʻa Elder Kupu. The Apostle John in the New Testament said, Naʻe pehē ʻe he ʻaposetolo ko Sione ʻi he Fuakava Foʻou, I have no greater joy ʻOku ʻikai ke u maʻu ha fiefia ʻoku toe lahi ange than to know that my children walk in truth. ka ko ʻeku ʻiloʻi ko ia ʻoku ʻaʻeva ʻeku fānau ʻi he moʻoni. Elder Kupu has much to be grateful for. Lahi e ngaahi meʻa ʻe houngaʻia ai ʻa Elder Kupu. I have been asked by our prophet, President Russell M. Nelson, Naʻe kole mai ʻe hotau palōfita, Palesiteni Russell M. Nelson, to read a letter that he has sent to the Kupu family. ke u lau ha tohi ʻa ia naʻa ne ʻomai ki he fāmili. It is addressed to Sister Moana Kupu. ʻOku fakatuʻasila ia kia Sister Moana Kupu. Dear Sister Kupu, Siʻi Sister Kupu, we express to you and your family ʻoku mau fie fakahoko atu kiate koe pea mo siʻomo fāmili our heartfelt sympathy at the passing of your beloved husband, Elder Enoke Fotu Kupu. ʻa e ongoʻi fie kaungā mamahi moʻoni ʻi he hiki atu ho hoa ʻofeina ko Elder Enoke Fotu Kupu. At the same time, we rejoice with you in his life of devoted service. Taimi tatau pē ʻoku mau kaungā fiefia mo koe ʻi heʻene ngāue ʻosikiavelenga. We appreciate Elder Kupu's dedication to the gospel of Jesus Christ. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa e līʻoa ʻa Elder Kupu ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, as well as his labors in the church, pehē mo ʻene ngāue ko ia ʻi he siasi, particularly as he served as bishop, stake president, mission president, and as an Area 70. Tautautefito ki heʻene hoko ko e pīsope, palesiteni fakasiteiki, palesiteni fakamisiona, pea mo e Fitungofulu Fakaʻēlia. Because of his testimony of the gospel, he influenced the lives of loved ones and all with whom he came in contact. Koeʻuhi ko ʻene fakamoʻoni ki he ongoongolelei, kuo ne faitokonia ai siʻi moʻui ʻa ha kakai ʻofeina, pea mo kinautolu kotoa pē kuo nau fetuʻutaki mo ia. We know that the love he had for you and your family will help to strengthen you now and in the days ahead. ʻOku mau ʻiloʻi ʻe hanga ʻe heʻene ʻofa kiate koe mo e fānau ʻo fakaivia mo fakamālohia koe ʻi he taimi ni pea mo e ngaahi ʻaho ʻi he kahaʻu. Although there is no substitute for the love of a devoted husband and father, Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne lava fetongi ʻa e ʻofa ʻa e tamai mo e husepāniti ʻofeina, we are confident in your understanding of the gospel plan that will bring you peace and the assurance that Enoke awaits a glorious reunion with you and other loved ones behind. Ka ʻoku mau falala ʻe hanga ʻe mahino kiate koe ʻa e ongoongolelei, ʻo ʻomi kiate koe ha ivi mo ha mālohi, pea mo nofo ʻamanaki ki he ʻaho te ke toe feʻiloaki nāunauʻia ai pea mo ia. We pray your heart will receive the comfort the Savior promised in John 14:27. Mau fakatauange pē ʻe maʻu ʻe ho loto ʻa e melino ko ia pe ko e nonga naʻe talaʻofa ʻe he Fakamoʻui ʻi he tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 27. Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. ʻOku ou tuku ʻa e melino kiate kimoutolu, ko ʻeku melino ʻoku ou foaki kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai hangē ko ia ʻoku foaki ʻe he māmani. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. ʻOua naʻa tuku ke mamahi ho loto, pe tuku ia ke manavasiʻi. With love and kind personal regards, ʻI he ʻofa mo e fakaʻapaʻapa fakafoʻituitui. Sincerely yours, Fakahoko atu eni, Russell M. Nelson, meia Russell M. Nelson, Dallin H. Oaks, Dallin H. Oaks, and Henry B. Eyring. Mo Henry B. Eyring. They contacted me twice Tuʻo ua ʻenau fetuʻutaki mai kiate au to make sure I received this letter. ke fakapapauʻi kuo u maʻu e tohi ni. I have a personal copy to deliver to you. Ko ʻeku faingamālie ke ʻomi ia kiate kimoutolu, tautautefito koe Moana. Might I just share a few thoughts Kau vahevahe pē muʻa mo kimoutolu ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau siʻi about my dear friend, fekauʻaki mo hoku kaungāmeʻa mamae, Elder Enoke Kupu. Ko Elder ʻInoke Kupu. Just prior to his passing, Kimuʻa pea ne toki hiki atu. He was in the hospital. Naʻe ʻi he falemahaki ia. And Moana told me, ʻE fakahoko mai ʻe Moana. She says, "Every nurse and every worker, Ko e neesi, pea mo e tokotaha ngāue kotoa pē falemahaki. Every time they came in to see him, Taimi kotoa pē ʻoku nau hū mai ai ke vakaiʻi ia. He would stop them. Naʻa ne taʻofi kinautolu. And he would say, 'I am a member of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Pea ne talaange, ko e mēmipa au ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Do you want to know more about Jesus Christ?'" ʻOku ke fie ʻilo lahi ange nai kia Sīsū Kalaisi? Every time. ʻI he taimi kotoa pē. And Moana said, "This is a little embarrassing. Pehē ʻe Moana, hangē ʻoku kiʻi meimei fakamā. You need to let them do their work." ʻIkai ke tuku ange ke nau fai ʻenau ngāue. And Inoke said, Ka naʻe talaange ʻe ʻInoke, "I feel a deep burning desire in my heart. ʻOku ou maʻu ha loto holi moʻoni ʻi hoku loto. I need to share with them what I have found to be the happiest thing in my life. Kuo pau ke hanga ʻo fakaʻaliʻali kinautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou ʻilo fakafiefia taha ki heʻeku moʻui. I know that my Redeemer lives, ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui hoku Huhuʻi. And I must tell them." Pea kuo pau ke u fakahā kinautolu. What an incredible example Ko e toki sīpinga maʻongoʻonga moʻoni ia. By a devoted disciple of Jesus Christ. ʻI he ākonga ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. I love Inoke Kupu. ʻOku ou ʻofa lahi ʻia ʻInoke Kupu. As time was drawing near and he was knowing now that he would pass beyond the veil, Taimi ʻe fakaofi ai e taimi, naʻa ne ʻosi ʻilo he taimi ko eni kuo pau ke ne mavahe atu ʻo hū atu he veili. Meet his Savior, Jesus Christ. Ke feʻiloaki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. They know they only had a few moments left in this mortal ministry. Naʻa na ʻiloʻi ʻoku toe siʻi pē hona taimi ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Sister Kupu was providing kisses and hugs with great love. Naʻe fakahoko ʻe Sister Kupu kiate ia ha fekita ʻi he ʻofa lahi. Elder Kupu, now knowing that the time was at hand for him to pass away, Ka ʻi he ʻilo ʻe Elder Kupu he taimi ko eni kuo taimi ke ne hiki atu. He opened his eyes, Naʻe ʻā ʻaki hono fofonga. Looked at Moana, Pea ne sio kia Moana. And he said, Pea ne talaange, "Don't make me change my mind." ʻOua te ke feinga ke toe liliu ʻeku fakakaukau. Sister Nattress and I were called to the hospital. Naʻe fai mai ha telefoni kiate au mo Sister Nattress ke ō ki falemahaki. We talked to his doctors. Talanoa mo ʻene kau toketā. They said he would pass in just a few hours. Pea nau fakahoko mai ʻe lau houa pē pea hiki atu. So we met Moana and Inoke Jr. Ko ia ne mau talanoa mo Moana. While we were there, Sister Nattress told me, Lolotonga ʻemau ʻi ai ne talamai ʻe Sister Nattress, "You need to place your hands on his head and give him a blessing." Fiemaʻu ke ke hilifaki nima ki ai ʻo foaki ha tāpuaki. And I said, "We do." Pea talaange ʻe fakahoko ia. I turned to Inoke Jr. Pea u tafoki hake leva. And I said, "Let's give your father a blessing." ʻO talaange ki he tokotaha ko eni ke na hanga ʻo fakahoko ha faingāue. He said, "Yes." Pea ne talamai ʻio. And then I said, "And you need to be the voice. You are his son." Ko koe te ke lea koeʻuhi ko hono foha koe. So a sacred moment occurred as he and I placed our hands Taimi naʻe hilifaki ai homau nima on Elder Kupu's head. ʻI he ʻulu ko ia ʻo ʻInoke. And through the power of the holy Melchizedek priesthood, Pea ʻi he mālohi ʻo e lakanga taulaʻeiki māʻoniʻoni. And in the name of Jesus Christ, ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Elder Kupu's son Naʻe hanga ai ʻe he foha ʻo provided a priesthood blessing. ʻO fakahoko e tāpuaki ko eni mei he lakanga fakataulaʻeiki. Following the blessing, ʻI he ʻosi ko ia e tāpuaki. A few hours later, ʻOsi pē ha ngaahi houa siʻi. Elder Kupu woke up. Toe ʻā hake ʻa Elder Kupu. He was smiling. Ne malimali pē. He started to talk to his family. Kamata ke ne toe talanoa. They took him out of the intensive care unit of the hospital. Naʻa nau hanga ʻo ʻave ia mei he feituʻu ko ia ʻoku tauhi ai e ngaahi tuʻunga fakatuʻutāmaki. The doctors were baffled. They had no idea what had just happened. ʻOhovale e kau toketā, ʻoku ʻikai ke mahino kinautolu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. A miracle had happened. Ka naʻe hoko ha mana. He was given one more day. Naʻe toe foaki ange ha ʻaho makehe ʻe taha ki ai. The family gathered. Fakatahataha mai e fāmili. And Elder Kupu was able to share his testimony one last time with those that he loved. Pea lava leva ʻEletā Kupu ke ne toe fakahoko tā tuʻo taha ʻene fakamoʻoni. Even miracles come at times of great concern. Naʻa mo e taimi ʻoku lahi ai e faingataʻa, ʻoku lava pē ke hoko e mana. At the passing of our loved ones. ʻI he taimi ʻoku mole atu ai ha taha ʻoku tau ʻofa ai. So, President Nelson, our prophet, seer, and revelator. Tokotaha ko eni ko Palesiteni Nelson, ko hotau palōfita, tangata kikite mo e tangata maʻu fakahā. He said, "Our ultimate and highest destiny is to return to our heavenly home." Ne pehē ko e taumuʻa taupotu taha pē ke tau foki ki hotau ʻapi fakalangi. When that time comes, Ka hokosia e taimi ko ia, it can be as momentous as the time of birth. ʻE lava pē ke hoko ha taimi fakafiefia, hangē ko e taimi ʻoku fanauʻi ai ha taha. Birth is the gateway to mortal life. He ko e fanauʻi mai ha taha ko e matapā ia ki he moʻui fakamatelie. Death is the gateway to immortality and eternal life. Ko e pekia pe ko e mate, ko e matapā ia ki he moʻui taʻefaʻamate pea mo e moʻui taʻengata. Now, in the Book of Mormon, ʻI he tohi ko ia ʻa Molomona, we learn from prophets ʻoku tau ako ai mei he kau palōfita what happened with Enoke Kupu on August 16th. ki he meʻa naʻe hoko kia ʻInoke Kupu ʻi he ʻaho 16 ko ia ʻo ʻAokosi. Let me read to you. Now, concerning the state of the soul between death and the resurrection. Fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e laumālie ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mate pea mo e toetuʻu. Behold, it has been made known unto me by an angel Vakai, kuo fakahā kiate au ʻe ha ʻāngelo that the spirits of all men, ko e laumālie ʻo e tangata kotoa pē, as soon as they are departed from this mortal body, ko e taimi pē ʻoku nau mavahe ai mei he sino fakamatelie ko eni, yea, the spirits of all men, ʻio, ʻa e laumālie ʻo e tangata kotoa, whether they be good or evil, ʻo tatau ai pē pe ʻoku lelei pe kovi, are taken home to that God who gave them life. ʻoku fakafoki kinautolu ki ʻapi ki he ʻOtua ko ia naʻa ne foaki ʻaki ʻa e moʻui. That was Elder Kupu's journey. Ko e meʻa ko ē hoko he ʻaho ni, ko e taimi pē ia ʻo ʻEletā Kupu. But let me read to you the next verse. Kau toe lau atu muʻa e veesi hono hoko. And then shall it come to pass Pea vakai ʻe hoko pehē, that the spirits of those who are righteous ko e laumālie ʻo kinautolu naʻe angatonu, are received into a state of happiness, ʻoku talitali kinautolu ki he tuʻunga ʻo e fiefia, which is called paradise, ʻa ia ʻoku ui ko Palataisi, a state of rest, ko e tuʻunga ʻo e mālōlō, a state of peace, ko e feituʻu ʻo e nonga, where they shall rest ʻa ia te nau mālōlō ai, from all their troubles and from all care and sorrow. mei he ngaahi faingataʻa mo e mamahi kotoa pē. That is what happened. Elder Kupu experienced what we just read. Ko e meʻa ia ne fou ʻa ʻEletā Kupu, ʻa eni ne tau toki lau. Now, in conclusion, Fakaʻosi. If Elder Kupu was here right now, which he is, Kapau ʻe ʻi heni ʻa ʻEletā Kupu he taimi ni, ka ʻoku ʻi heni, I think that he would speak to us ʻoku ou tui te ne lea kiate kitautolu, just as King Benjamin spoke to his people, ʻo hangē ko e folofola ko ē ʻa e Tuʻi ko Penisimani ki hono kakai, a man of great respect, ko ha tokotaha naʻe fakaʻapaʻapaʻi ai, a man of great honor, ko ha tokotaha naʻe ngeia, yet a man of humility and grace. ka ko ha tokotaha loto fakatōkilalo. And I believe that Elder Kupu would say these words. ʻOku ou tui ʻe lea ʻaki ʻe ʻEletā Kupu ʻa e ngaahi lea ko eni. Behold, I say unto you, Vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, because I said unto you that I had spent my days in your service, koeʻuhi kuo u lea kiate kimoutolu pehē, naʻa ku fakamoleki hoku ngaahi ʻaho ʻi he tokoni mo e ngāue, I do not desire to boast, ʻoku ʻikai ke u fie hīkisia pe pōlepole, for I have only been in the service of God. he naʻa ku fakahoko pē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. And behold, I tell you these things, Pea vakai, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e meʻa ni, that you may learn wisdom, koeʻuhi ke mou ako ʻa e poto, that you may learn that when you are in the service of your fellow beings, koeʻuhi ke mou ako ko e taimi ʻoku mou ʻi he ngāue ai homou kau kāinga, ye are only in the service of your God. ʻoku mou ʻi he ngāue ai pē ʻa homou ʻOtua. And behold also, Pea vakai, if I, whom his days have been in your service, pea kapau ko au eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku ou ngāue tokoni, yet I have been in the service of God. Ka ko e ngāue pē ia ʻa e ʻOtua naʻa ku fakahoko. Do you merit any thanks? ʻOku ʻi ai nai ha faʻahinga ngeia pe totonu ki ha meʻa? And how ought you to thank your heavenly King? Pehē pē ʻa e fakakaukau totonu ke mou maʻu ki homou Tuʻi Fakalangi. I add my testimony Ke tānaki atu muʻa ʻeku fakamoʻoni to those that have been born kiate kinautolu ko ia ne nau mamahi pe tengihia, and to the testimony of our dear friend, Elder Kupu. Kae ʻumaʻā ki he fakamoʻoni hotau kaungāmeʻa mamae ko ia ko ʻEletā Kupu. I know. ʻOku ou ʻiloʻi. I know that God lives. ʻOku moʻui ʻa e ʻOtua. I know that Jesus Christ is his Son. ʻOku ou ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ko hono ʻAlo ia. Because he lives, Koeʻuhi ʻoku ne moʻui, we all shall live ʻoku tau toe moʻui ai mo kitautolu, and return to our heavenly home. Pea te tau foki ki hotau ʻapi fakalangi. In the name of Jesus Christ, amen. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Amen. Tamai Hēvani, ʻi he loto māʻulalo moʻoni ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. Ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo ke fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui. ʻOku mau fakafetaʻi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo e feilaulau huhuʻi kuo ne feia maʻa kimautolu. ʻOku mau fakafetaʻi ko e kei lākoifie lelei ʻa ʻEna ʻAfifio. ʻOku mau lotua siʻona fale, ke kei tuʻuloa ai pē ʻa e pule ʻaha mo e ofo. ʻOku mau fakafetaʻi ko e kei laumālie lelei e tama Pilinisi Kalauni, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Pule mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku mau houngaʻia ko e ʻEiki Palēmia mo e kau taki homau kiʻi puleʻanga, he ʻoku kei malu pē ʻa Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi ko Elder Nattress, ʻoku mau ongoʻi ʻa ʻene fakamoʻoni pea mo ʻene ʻofa. ʻOku mau fakafetaʻi ko Elder Kupu mo e ngaahi tōʻonga kotoa pē kuo mau lave monū ai. ʻOku mau lotua ke tāpuekina Moana, siʻi fānau, mo e fanga mokopuna. Ko e lotu ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e lotu tuku foki ia ʻo hono malangaʻi ko e meʻa fakaʻeiki, Elder ʻInoke Fotu Kupu, naʻe fakahoko atu ʻe he Palesiteni Misiona Mālōlō, Hake ʻAi Piutau, pea ko e veesi malanga foki naʻe fakahoko ai ʻe he Palesiteni Fakaʻēlia, tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 27, Kuo u tuku ʻa e melino kiate kimoutolu, ko ʻeku melino ʻoku ou foaki kiate kimoutolu. ʻIkai hangē ko e foaki ʻa māmani, ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mamahi homou loto, pea ʻoua naʻa manavahē ia. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi he lava lelei ʻa e ouau ʻo e malanga meʻa fakaʻeiki. Malanga atu foki ia ʻe he Palesiteni Taufa, Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, kae ʻumaʻā foki e Palesiteni ʻo e Temipale Tonga, Palesiteni Tukuafu, pea ko ʻetau lea tuku naʻe fakahoko ʻe he Palesiteni ko ia ʻo e ʻĒlia Pasifiki, ko Elder Brett K. Nattress. Ko e ʻamanaki foki eni ke foki atu ʻa e niʻihi kotoa naʻa nau kau mai ki he ouau ko eni ʻi he fale vaʻinga Liahona, ʻamanaki ke fakahāʻele atu pea mo e meʻa fakaʻeiki ki he faʻitoka ko ia ʻi Matangiake, faʻitoka foki ia ʻoku ʻiloa ko Moana. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo e tangataʻeiki ʻa e Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻa ia ko Vilai Kupu, ʻoku toka pē ʻi he faʻitoka tatau pē. ʻOku meʻa hake taha kotoa pē ki ʻolunga he taimi ni, pea lolotonga vanavanaki atu pē piano, kae fakahoko hano fata e meʻa fakaʻeiki ko eni, ke lava ke fakakakato ʻa e fatongia ko ia, ʻa ia ko hono tuku atu ki he ʻapi maʻu, ko e tokaʻanga ia ʻo Elder Kupu, pea hangē pē ko e talanoa naʻe fakahoko ʻe he Palesiteni Fakaʻēlia pe ko e Taki Māʻolunga, Fitungofulu Taki Māʻolunga. Ko e moʻui ni ʻoku meʻa fakafiefia hono fanauʻi mai, ko e kamataʻanga ia ʻo ha moʻui, kamataʻanga ia ʻo e moʻui fakamatelie. Ka ʻi he ʻaho ko ia ʻo ʻetau mate, ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui ʻoku taʻefaʻamate. Pea ko e matapā ia ki he moʻui taʻengata, ʻo fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue naʻe fakahoko he māmani, pe naʻe kovi, pe naʻe lelei, ka kuo pau ke toetuʻu ʻa e taha kotoa pē ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻefaʻamate. Ko ia kuo meʻa atu ʻa e Pilinisesi Pule, Taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea foki mo e kau fakaafe tokolahi, meʻa atu foki pea mo e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. ʻE kamata ke foki atu mo e niʻihi tokolahi, ke nau hoko atu ki he malaʻe Moana. Kae tuku muʻa mau tatau atu ai pē heni, kae hoko atu e fatongia ki he faʻitoka ko Moana. Fakafofongaʻi atu e kau ngāue kotoa e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, Moala ʻElone, Temesia Nēmani, Tukuafu Teumohenga, Samisoni Lama, Sharon ʻElone, Mesake Fahamokioa, ko au Fotukuneni Bill, Lanumata Lanuhinehina Siʻekuʻofa, Siʻekuʻofa he ʻOtu Falesima, ʻo ka ui leva hoku hingoa, kuo u ʻapiseni pea u ʻatā, tuʻa ʻofa atu. ʻE, Mali. ʻE, mou maʻu pē ʻa e lipooti, ē? ʻIo. ʻO, ʻio, ʻio, ʻio. ʻIo, ʻio. Mālō. Kole pē ke mau fakatulou atu, mau fakamalumalu atu ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. ʻI he faʻitoka ko eni ko Moana, faʻitoka foki ʻoku ʻamanaki ke tuku ki ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu, pea kuo houʻeikisia ʻa e faʻitoka ko Moana, ʻoku ou tui naʻe talu e tuʻu e faʻitoka ko eni, Toki ʻaho eni kuo houʻeikisia ʻaupito ʻaupito. Meʻa foki eni e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā foki hono hoa, Lord Tuita. Eni foki pea mo e nōpele maʻu tofiʻa e kelekele ko eni ʻi Matangiake, Lord Vaea, tama ko Kaukaulōka, pea foki ki he muʻa vaka ʻo e fāmili Kupu, Lord Veikune. ʻI heni foki pea mo e Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, Sekelitali ʻa e Kapineti, Edgar Cocker. ʻI heni foki pea mo e kau taki fakalotu ʻo e Siasi, ʻa ia ʻoku ʻi heni ʻa Elder Brett Nattress, ko e palesiteni fakaʻēlia ē, pea mo hono hoa, kae ʻumaʻā foki ʻa e 70 fakaʻēlia, ko Paul Whippy, pea mei Fisi, pea foki ʻa Palesiteni ʻAisake Tukuafu, ko e palesiteni ʻa e Temipale Tonga, heni mo e palesiteni ʻo e misiona, palesiteni Kaufusi ʻo e misiona Nukuʻalofa Tonga, pea mo palesiteni fehoko ʻo e misiona Outer Islands. Kei vanavanaiki atu pē foki ʻa e fai fatongia ifi ko ia ʻa e kau polisi Tonga, ʻi hono fakahaʻele mai naʻe talu foki ʻenau fai fatongia mai, pea mo hono fakahaʻele mai mei he fale vaʻinga mei Liahona, ʻo aʻu mai eni ki he faʻitoka ko ē ko Moana, pea ʻoku fata mai eni ʻo maau atu ʻa e kau fai fatongia ko ia ʻa e malaʻe ni, ʻi hono fata mai meʻa fakaʻeiki ʻe he kau palesiteni fakasiteiki, he ʻoku nau ongoʻi ʻa e ʻapa ʻo e ʻaho ni, he ko honau takimuʻa eni kuo ne tō taʻu ʻi he fua ʻo ʻene fai fatongia. ʻOku ʻi heni pea mo e fāmili, mo e kotoa ʻo e kaungā ngāue, kau palesiteni siteiki tokolahi. ʻOku ʻi heni foki pea mo matāpule fai fatongia ʻa e Kolohea, Taumālolo, ʻi heni mo e fanga fototehina ʻo e pekia kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine mo hono kāinga, pea foki ki he uitou, pea mo e kiʻi fānau paea. ʻI ai mo e kau faifekau taimi kakato ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaho kimui ni, kae pehē foki ki he kāingalotu tokolahi. Pea kuo ngeia mo langilangiʻia ʻa e ʻaho, ko e meʻa fakaʻeiki eni kuo ʻosi maau foki ʻa hono fonualoto ke fakahoko ai ʻa e ouau. Fakaʻosi pē ko e ouau ʻaofangatuku ia ʻo e 70 fakaʻēlia. Elder ʻInoke Fotu Kupu ko e hingoa, heʻikai ke te fiu ʻa hono ui mo hono leaʻaki ʻa e hingoa tupuʻa, ko e kakala tupuʻa ki he Siasi, pea mo e fonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga mo hono kotoa ʻo e fonua ko eni ko Tonga. Ko ʻene maau pē foki hono fakahoko e ngaahi fatongia kotoa ko eni ke teuteu ki hono fakahoko ko ia ʻa e meʻa fakaʻeiki ki hono ʻapi maʻu. Pea ko e ouau foki ʻoku fakahoko ko ē ʻi he faʻitoka ko Moana, ko hono tāpuakiʻi pē foki ʻa e konga malaʻe. ʻIkai ko ha ouau ʻoku lōloa, ouau pē ʻoku nounou, pea ʻi ai pē foki pea mo e lea, pea mei he faʻitoka, ki he tokotaha ko ia te ne fakahoko ʻa e lea, pea ʻoku faʻitoka foki ko eni ko Moana, ʻoku fakahoko maʻu pē ʻe Lord Vaea ʻa e meʻa ko ia ʻi he faʻitoka ko eni, koeʻuhi foki ko hono tofiʻa, pea ko hono kelekele, ʻa e kelekele ʻo e Haʻa Havea Lahi. Maau mai kau taki lakanga fakataulaʻeiki, ʻa ia ko e kau palesiteni eni ʻo e siteiki, ke kamata mo tataki atu ʻa e polokalama fakaʻosi ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu. Pea ʻi he ngaahi momeniti pē mei heni kuo tataki atu e polokalama ko eni. ʻA ia ʻe tataki pē ia ʻe he palesiteni ko ia ʻo e siteiki Nukuʻalofa Tonga Liahona, ʻa ia ko Palesiteni Fifita ʻIla Taufa. ʻOku ʻi ai ʻa e ongoʻi mamalu moʻoni moʻoni ʻi he ʻamanaki ke fakahoko ʻa e ouau fakaʻosi ko eni. Pea kuo teu ke tau kamata leva. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, ne kamataʻaki ʻa e ouau malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Kae tuku pē muʻa ke u ʻunga atu ai, kau fakakakato atu ʻa e polokalama fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻOku tokangaʻi pē ia ʻe ʻEletā Ned West, ko e palesiteni fakaʻēlia, pea ʻoku ou toe tataki atu pē ia. Te u kole ki he faʻahiva ke ne tataki kitautolu ʻi he himi 139, lau eni ko e tofiʻa. ʻE fakahoko ʻa e lotu tāpuakiʻi mo hono fakatapui ʻo e faʻitoka ʻe Palesiteni Sione Langi, ko e palesiteni ia ʻo e siteiki Hihifo. Ko ʻemau Tamai ʻofa ʻoku ʻi hēvani, ʻoku ke ʻafio mai mei he ʻafioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni. Ko kimautolu eni, ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine, ʻoku mau lōnuku ʻi he kelekele ʻeiki ni. ʻOku meʻa heni ʻa e Pilinisesi Pule, Pilinisesi Pilolevu Tuita, kae pehē kia Lord Tuita mo houʻeiki. ʻOku ʻi heni mo Elder Nattress, ko e taha ia ho kau fakamoʻoni makehe. Pea ʻoku ʻi heni e kāinga, fāmili mo e kaungā mamahi ʻo e taha ʻo e ngaahi foha kuo ke ui ke foki atu ki ʻAfiona, ʻa ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Pea ʻi he mafai pea mo e mālohi ʻo e Lakanga Taulaʻeiki Faka-Melekisēteki ʻoku ʻiate au, ʻoku ou tāpuakiʻi mo fakatapui ʻa e kolo kelekele ni, ke hoko ia ko ha mālōlōʻanga ʻo telio ai ʻa e sino fakamatelie ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Tāpuekina ange ia e konga kelekele ni. Maluʻi ia mei he ngaahi faingataʻa fakaenatula kotoa pē, mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Tamai, mau kole atu ha tāpuaki makehe, koeʻuhi ko e uitou ʻa Moana, kae pehē foki siʻi fānau. Ala mai muʻa toʻukupu māfimafi, ʻo ʻoange kiate kinautolu ha nonga mo e fiemālie ʻi he taimi mamahi ko eni. Mau kole ha tāpuaki ki he Hau ʻo Tonga, Tupou Ono, pea mo hono fale. Kae pehē foki ki he houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku ʻi heni ʻa e Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku. Tāpuekina ange kinautolu, koeʻuhi ko honau fatongia ki hono tataki ʻo e fonua ko eni. Mau kole atu ki he Tamai ke ke tāpuekina ai pē ʻa ʻEletā Nattress mo kimautolu ko e kaungā mamahi, ke mau maʻu ha nonga mo ha fiemālie, pea lava ke fakahoko homau fatongia ko hono poupouʻi mo hono tokoniʻi ʻa e uitou, kae pehē foki ki he fānau. Tamai, ʻoku mau maʻu ha ʻofa lahi ki he ʻAfiona. Mau kole atu ke ke hanga muʻa ʻo fakamolemoleʻi ange siʻi ngaahi tōnounou ʻoku hā meiate kimautolu. Mau kole ai pē ke ke fakalaolao ai pē ʻa natula, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Mau maʻu ʻofa lahi ki he ʻAfiona, pea ʻoku ou kole e ngaahi tāpuaki ni ʻi he loto māʻulalo moʻoni, pea ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ki hano tāpuaki ʻi he malaʻe, ʻe fakahoko atu foki ʻe Palesiteni Sione Langi, Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Hihifo, pea ko e puleako lolotonga foki ʻa e ʻApiako Māʻolunga ko Liahona. Kuo lava hake e kau matāpule ke teuteu foki e haʻa tufunga ke maau ʻa e ngaahi ouau ko ia ki hono fakakakato ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki, ʻi he ngaahi kae lava ke tuhu hifo ia ki hono fala kelekele, ki hono ʻapi maʻu, ke fakahoko ai ʻa e ouau fakaʻosi ko ia. Ko e feituʻu foki ʻoku toka ai ʻa e pekia, ko hono ʻapi maʻu ia, pea naʻe tāpuakiʻi foki e kelekele ni ke hao mei he ngaahi haʻahaʻa kotoa pē ʻo natula, ka ʻi ai ha ngaahi fakatamaki fakanatula ʻo aʻu ki ha peau, tsunami, pe ko e peau kula, pe ko e hā pē ha faʻahinga fakatamaki fakanatula, lava ke hao, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko e toetuʻu, ʻalu foki e laumālie, kae tuku e sino. ʻI ai e ʻaho, ko e fakatatau foki ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni, ko e sino, ko e ʻaho ʻe pekia ai, ʻe kei nofo pē laumālie ʻo tatali pē. Kae leva ke ʻave ki hono tokaʻanga, pea toki mavahe leva e laumālie, ʻa ia naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua, ko e laumālie ʻoku tuputupuʻa ia. Vanavanaiki atu pē foki pea mo e ifi ko eni ʻa e kau polisi Tonga, ke ne hanga ʻo ʻomai ha laumālie makehe ki he teuaki ʻo e ouau fakaʻosi. Pea ko e mātā fakaʻosi foki ia ʻa e fofonga ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Ka kuo ne tatau mai, ko e ʻaho foki eni ia ʻoku fakamamahi ki he fāmili mo e kāinga, kaungā maheni mo e kāingalotu ʻo e siasi. Ka ʻoku tatau mai hā, ʻoku hoko ia ko ha ʻaho fakakoloa, ʻaho fakafiefia ia ki he pekia. Pea moʻoni leva e lau ko ia ʻa e tangata malanga, ʻE mate, ko fē ia ho huhuna? He ʻoku melie ʻa e mate kiate kinautolu ʻoku nau mate ko e kau angatonu ʻo e kau māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kona ʻo e mate, ka ʻoku hoko ia ko e meʻa ʻoku fakafiefia, ko e fakakoloa ia ki taimi pea mo ʻitāniti. ʻIkai ngata pē foki he ngāue fakafaifekau ʻa ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, ka naʻe sila foki he temipale pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatetuʻa, ko e paletuʻa, ko e ʻamanakiʻanga, ko e ungaʻanga ia ki ha ʻaho te na toe fakataha ai. He ʻoku ʻikai ke ngata foki ʻa e feohi ʻi he maama fakamatelie, ka ʻoku hokohoko atu ia, it's beyond the grave. ʻO ope atu ia ʻi he mate, ko e laumālie naʻe foaki mai he ʻOtua, pea ʻoku moʻui ia ʻo tuputupuʻa. Ko e sino ko eni, ko e sino fakataimi pē. Naʻe ʻomai pē ki hono taimi, pea mo hono ʻaho ʻe toe foki hake ai. Ko kitautolu kotoa pē he fononga fakamatelie, ʻi ai e ʻaho te tau toe foki ai. Pea ʻi ai mo e ʻaho ʻe fai ai hono aofangatuku ʻetau ngaahi ngāue, ko e ʻaho ʻo e fakamaau, ke ʻekea ʻa e ngaahi ngāue, ʻa e ngaahi lea, ʻa e ngaahi fakakaukau, mo e meʻa kotoa naʻa te fakahoko he māmani. He ko e māmani ko eni, ko e māmani tutuku pē. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu taha ʻi heʻetau nofo he māmani, ko ʻetau ngāue ke tokoniʻi ha niʻihi. Pea hangē ko e lea ko ia ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita, kapau ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻeku moʻui ki ha niʻihi, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻaʻana. Ka fielau ke hāʻele mai ʻa e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne foaki ʻene moʻui, koeʻuhi kae moʻui ʻa kitautolu hono kotoa pē faʻahinga tangata. Ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia, ko ʻetau ungaʻanga ia, ko ʻetau hūfangaʻanga ia. ʻOku ʻi ai pē hotau paletuʻa. Ka ko e ngaahi ʻaho foki eni, he lea ko ia ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, ʻi heʻene lea fakamuimui taha, naʻe pehē ʻe Palesiteni Nelson, ke tau fakatomala ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e fakatomala, ʻoku ʻikai ko ha ongoʻi ia ʻo e halaia, ka ko e liliu ʻo e moʻui, mei ha tuʻunga ʻe taha ki ha toe tuʻunga ʻe taha. Kuo ongoʻi langilangiʻia ʻa e faʻitoka ko Moana ʻi he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai ke ngata pē hono tuku mai ʻa e taki fakalotu maʻongoʻonga ko eni, ka ko ha konga foki ia ʻo e houʻeiki lalahi ʻo e fonua ko eni ko Tonga. Pea ʻoku mohu tāpuekina ʻa e kiʻi faʻitoka ni ʻi heʻene kamata mai, aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo tokolahi ʻaupito siʻa niʻihi kuo nau hoko ʻa e kiʻi faʻitoka ni ko honau tatokaʻanga ia, ʻo ʻamanaki mo e teuaki ki ha ʻaho ʻe toe fakataha ai honau sino pea mo honau laumālie, pea toki makatuʻunga ai ʻa e ngāue. ʻOku pehē foki he tohi ʻa ʻAlamā, ko e laumālie pē ʻoku ne puleʻi hoto sino ʻi he māmani, ko e laumālie tatau pē ia te ne puleʻi hoto sino ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Ko e fakafoʻou, ko hono toe fakafoki atu pē ʻa e meʻa naʻa te ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai ha liliu ai, fakafoki pē ki he tuʻunga totonu naʻa te ʻi ai. ʻA ia kapau naʻa te fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ʻe toe fakafoki pē ki he tuʻunga ko ia. He ʻikai ke te fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, pe fai ha meʻa ʻoku hala, pea te ʻamanaki te te toe tuʻu hake ki ha meʻa ʻoku lelei. He ʻoku pehē foki ʻe he palōfita, ʻoku teʻeki ai pē ke hoko ʻa e fai angahala ko ha fiefiaʻanga. Ka ʻoku tau fakatetuʻa mo ʻetau ʻiloʻilo pau, ko ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, naʻa ne fakahoko ʻa hono fatongia ki he lelei taha naʻa ne ʻiloʻi, lelei taha naʻa ne lava. Pea kuo ne taufonua, kuo ne folau atu ʻi he ʻaho ni, ʻe Lā Mākona, ke ne tūʻuta ki he feituʻu ʻo e nonga, feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hālofia, ʻikai ke ʻi ai ha ongosia, ʻikai ke ʻi ai ha fiekaia, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pongia, ka ko e fiefia pē ʻi he feituʻu ʻoku langilangiʻia. Pea hangē ko ia ko e pōpoaki ko e Fakamoʻui ki he tangata kaihaʻakau, te ta ʻi Palataisi ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ʻoku fakapapauʻi, ʻoku folau atu ʻa ʻInoke Fotu Kupu ʻi he ʻaho ni ki Palataisi, feʻiloaki fiefia ai pea mo hono hoa ʻofaʻanga ʻuluaki, ʻa Velonika, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki, pea mo e kāinga, mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e kaungālotu, kuo nau maʻu e fiefia fakataha. Ko e Palataisi, ko e feituʻu foki ia ʻo e fiefiaʻanga fakataimi ʻoku nofo ai e ngaahi laumālie ʻo e kau māʻoniʻoni, ki ha taimi ʻe toe fakafoki ke nau toe tuʻu fakataha mo e sino, kae toki fakahoko ʻa e fakamaau aofangatuku. Ko e anga foki ia e moʻui mo ʻetau fononga, ko ʻetau teuteu pē tautolu ki ʻitāniti. Ko e moʻui eni ʻoku fuonounou. Ko e māmani teuteuʻanga, neongo ko e māmani fakamamahi, māmani faingataʻa, ko e konga ia hano teuteuʻi kitautolu. Pea moʻoni leva e lea ʻa e kau kaivai ko ē mei Haʻapai: ʻI he tuʻa peau ʻoku ʻi ai ʻa e nonga. ʻI he ʻaho ni kuo huʻi mai ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e nofo māmani. Kuo tukuange mai ʻe ʻEletā Kupo kātoa ʻa e faingataʻa fakasino, ʻa e mahamahaki, ʻa e faingataʻaʻia, ʻa e mamahi. Kuo ne taʻataʻalo mai ʻi he fiefia mo e nonga. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ongo ʻe fakafiefia ange pea nonga ange, ka ko e ʻaho ko ia ʻo e pekia. Kuo ʻikai ke te toe ongoʻi ha mamahi. Kuo ʻikai ke te toe ongoʻi ha tengihia. Neongo ʻa e tangi lauʻaito ʻa e kāinga mo e fāmili, pea ongo foki ia ki he kolohea, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tonga Fionoa, pea mo e ʻapi ko e Lata ʻi ʻOtualea, kae fēfē Fuekafa mo e ʻUmu Tangata, Naʻa mo Takaunove, mo e Sia ko Veiongo. Kuo tatau mai ʻa e tangata fotu malimali ko eni, ko e Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Pea moʻoni e kole ko ia ʻa ʻIlaisa kia ʻIlaisiā, ke u maʻu pē ha konga ʻo hoʻo tōʻonga moʻui. ʻOku tau fakatauange pē ke tau molomolo muivaʻe ʻi he sevāniti talangofua naʻe hoko ko e ākonga moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e Fakamoʻui. ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, ʻoku tala atu ʻa e ʻofa ki hono kotoa ʻo e kāinga ʻi he faʻitoka ko eni ko Moana. Ko e feʻiloaki ka fakafiefia, feʻiloaki ʻo e manatu melie, ko e ʻaho ʻo e fakakoloa. He kuo lava e fakapuepue pea ikuna ʻa e ngaahi fatongia hono kotoa pē. Kiʻi māfana lelei mai pē foki e laʻā, pea angiiki pē foki ʻa e matangi, pea mei he tonga hahake ʻi he faʻitoka ko Moana. Pea hangē ko e ngaahi fakahohaʻa, hingoa e faʻitoka ko Moana, ko e hingoa foki e ʻofaʻanga ʻo ʻInoke Fotu Kupu ko Moana. Ngalingali kuo fenāpasi ʻa e ʻaho, pea fetaiaki e tupe, he kuo tupe holo matafala e tupe. ʻAufua ʻa Tefuli ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ongona ʻe he leʻo kotoa pē mo e taha kotoa pē ʻoku ne ʻi heni, ʻoku lōnuku ʻi he faʻitoka ko Moana, ʻa e ongoʻi houngaʻia moʻoni ʻo mahino ʻa e tala e ʻaho, ko e kātoanga kuo kakato. Pea tuʻunga leva ke fakahoko atu ʻa e lea ʻo e ʻaho ʻi he faʻitoka ko Moana, fakahoko atu ia ʻe Lord Veikune. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e ʻaho. Pea ko e pē foki pea mo e fatongia ʻoku tala ʻe he matāpule, he kau haʻa tufunga, ki he teuteu ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Ko e fakaongo pē foki ke hoko atu ki he lea ko ia ʻo e faʻitoka ko eni ko Moana. ʻO hangē pē ko e anga maheni, ko e ngaahi ouau kotoa ʻi he faʻitoka ʻe ʻi ai pē ʻa e tokotaha te ne fai e lea, ka ʻoku fakaafeʻi mai ʻe he haʻa tufunga ke lava ange ʻa e kiʻi fānau paea ke fai ha toe vakai fakaʻosi. Lava atu pea mo e Taki Māʻolunga, ko e Palesiteni ia ʻo e ʻĒlia Pasifiki, Elder Brett K. Nattress, pea mo hono hoa, pea foki e Fitungofulu Fakaʻēlia ko Paul Whippy, pea mo e Palesiteni Temipale, Palesiteni Tukuafo, pea mo e Palesiteni ʻo e Misiona Tonga, Palesiteni Kaufusi. Fakahoko ʻa e tukupale ke fakamahino ʻa e loto houngaʻia moʻoni ʻi hono ʻoatu ha ngaahi matalaʻiʻakau, ko ʻenau tatau fakaʻosi ki he takimuʻa ko eni kuo ui mai ʻe he ʻOtua Mafimafi. Foki mai, ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Kuo ke taau, pea feʻunga ke ke foki mai ki he ʻalofi ʻo e Hau. Kuo lava ho ngaahi fatongia, pea kuo kakato ʻa e ngaahi meʻa kotoa naʻe fiemaʻu ke ke fakahoko. Pea ʻoku tau teuteu atu pē foki eni faʻitoka ko Moana, ke kakato ʻa e ngaahi ngāue ko ia hono tuku hifo ʻa e sino ʻo e pekia ki hono ʻapi maʻu. Ko e fala kelekele kae kakato. Kae toki fakahoko atu ʻa e lea ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai foki ko ha fuʻu malaʻe eni ʻoku lahi. Ko e kiʻi konga kelekele pē ʻoku siʻisiʻi. Ka ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa fakaʻeiki kuo fakahoko mai. Pea neongo ʻa e māfana ʻa e ʻea, ka ʻoku māfana fakataha ia mo e loto ʻo e taha kotoa pē. Ke fakahaaʻi ai ʻa e fakafetaʻi, fakafetaʻiʻanga ʻo e ngaahi loto kotoa pē. Koeʻuhi ko e ongo māfana ʻoku mapaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha pē hono tuʻuʻanga. He kuo tongia ʻa e fā, pea toki ʻalaha. ʻO hangē ko e fai fatongia ʻa ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Kei lōnoku pē ʻa e kau palesiteni fakasiteiki, ʻi heni foki pea mo e kau tokoni palesiteni fakasiteiki, kau pīsope mo e kau taki lakanga fakataulaʻeiki tokolahi. Ke fakamahino foki, ko e taki fakakātoa eni kiate kinautolu. ʻOku ongo moʻoni kiate kinautolu, koeʻuhi ko e ngaahi tukutuku laumea, ʻa e ngaahi talatalaifale, naʻe fakahoko ʻe he takimuʻa ko eni maʻa kinautolu, kae ʻumaʻā honau kāingalotu hono kotoa, mo e siasi fakakātoa, ʻi he fonua ʻoku tau fokoutua ai. Ko e fonua Tupou mo Houʻeiki, ka ko e fonua ko ē ko Tonga. ʻOku tau kiʻi taʻemālie foki ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi fakakoloa, pea mei he ʻuluaki fā ʻo tali ʻa e lotu fakakalisitiane. Ko hotau tala ia, mo tau folaua ʻe hotau vaka, mo tau tūʻuta ki ha fonua lelei, fonua ʻoku mahu, fonua ʻoku malu, fonua ʻoku tau ongoʻi ai ʻa e fiefia makehe, ka ko e ʻotu felenite. Kei fakakakato pē foki e ngāue ko eni ʻa e kau haʻa tufunga, kae ʻumaʻā foki e kau haʻa taulaʻeiki, ke kakato hono tuku atu e ngaahi maka kafu, kae kakato e ngāue ko ia, kae fakaʻosi atu ʻa e tala ko ia, pea mei he muʻa vaka ʻo e fale ko ia ʻo Kupu, ka ko Lord Veikune. Kei meʻa pē Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa Lord Tuita. Pehē foki kia Lord Vaea, mo e kau taki hono kotoa e siasi, ʻi ai foki pea mo e palēmia, kae ʻumaʻā foki ʻa e niʻihi tokolahi naʻa nau lava mai mei he puleʻanga, naʻe ngāue foki ʻa ʻEletā Kupu ʻi he puleʻanga ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa, pea ne toki hoko atu ʻo folau ko eni ki Lusaka Zambia Mission, fakahoko ai ʻene ngāue fakafaifekau ko e palesiteni fakamisiona ʻi he taʻu ʻe tolu. Teʻeki ai ke foki mai, ʻo teʻeki ke ne tukuange, naʻa ne ʻosi ui pē ke ne hoko atu ai pē ia ko e 70 fakaʻēlia. ʻA ia naʻe ʻosi 70 fakaʻēlia foki, naʻe kamata mai e kau 70 fakaʻēlia, naʻe kau ki ai ʻa Pita Hopoate, Sione Fineanganofo, pehē foki kia Pita Vamanurau, pea mo ʻAisake Tukuafu, ʻa ia ʻoku ne lolotonga hoko ko e palesiteni temipale he taimi ni. Pea hoko atu ki ai ʻa ʻInoke Fotu Kupu ʻi he kau 70 fakaʻēlia, pea ko e koloa foki ia ʻoku hāhāmolofia ʻi hono ui ha kakai mei Tonga ni ke nau aʻusia e tuʻunga taki ko eni ʻi he siasi. Neongo ʻoku nau fakangatangata pē ʻenau ngaahi tuʻunga fatongia ʻi ha ʻēlia pau, ka ko e fatongia ʻoku mamafa, fatongia ʻoku mafatukituki ʻa e ngaahi meʻa ʻe fakahoko ai. Mālie foki e ʻaho ni, he ko e tangata foki eni mei Tuʻakoloa. Ko e fuofua taki māʻolunga Tonga kuo ne tongia e fatongia ko e General Authority pe ko e taki māʻolunga Ko e tangata pē mo ia mei he tuʻa koloa, ko e tangata ʻakapulu ʻiloa ko Vai Sikaʻahema. ʻEletā Kupu, ʻoku ongo ki he Tonga Fionoa, pea mo e Falaloutoa ʻa e mole ʻa kinautolu kaukaua. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, ʻoku fakahā foki he palōfita, ko e ʻaho pē eni ʻo e tukuange, ko e ʻaho ʻo e māvae, ʻoku fakataimi pē. Pea ʻoku hangē leva ko e tofiʻa ko ia ʻo e Tuʻi Palehake, ʻoku ʻi ai foki e faʻitoka ʻo e houʻeiki mo e haʻa tuʻi ko ʻAtulikilangi. ʻOku pehē tofu pē ʻa e ʻilo pea mo e fakakaukau. Ko e kiʻi mohe fakataimi pē, kae ʻā ʻo hoko atu ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻOku tau fakatituʻa ki he ʻaho pehē ni ʻe hoko mai ʻi he kahaʻu, mo e ʻamanaki lelei. Ko e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui fakamatelie. Ka ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui ki he nāunau ʻoku fakasilesitiale, mo e nāunau ʻoku tau feinga ki ai ʻa e taha kotoa pē. ʻA e nāunau ʻo e laʻā, nāunau ʻo e fetuʻu, nāunau ʻo e māhina. Ko fē ʻi he tolu ni te tau aʻusia? Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuliʻuli lātai. ʻOku tala pē ʻi he ʻaho ʻa e tūkunga te te ʻi ai. Ko ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu ia. Kuo mahino ʻa e feituʻu te ne fononga ki ai he ʻaho ni. ʻOku tatali fiefia mai hono ngaahi ʻofaʻanga mo hono ngaahi maheni, te nau kau fakataha ʻi he hiva fiefia ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻaʻia, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha ongosia. Pea moʻoni leva e lau ʻa ʻAisea, ko e lele ka ʻikai pongia, ka ko e hokohoko atu ʻo e fai fatongia ʻoku tuputupuʻa pea taʻengata. ʻOku fakakakato pē ʻa e ngaahi fatongia ko eni ki he faʻitoka, pea ʻoku ou tui he ngaahi lau mo e miniti mei heni, kuo kakato e ngāue ki ai ʻa e haʻa tufunga, kae ʻumaʻā foki mo e kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki. Pea ko ʻene fakahoko kakato pē ko ia, hoko atu leva ʻetau fatongia fakaʻosi, ʻa ia ko e lea ko ia tala ʻa e tuʻutuʻuni mei he faʻitoka ko Moana, pea tau fakaongoongo ai ki he ʻulumotuʻa, ʻa ia ko Lord Veikune eni, te ne fakahoko atu ʻa e fatongia ko ia. Tulou. Tulou. Tulou kau hū atu hē. Tapu mo e tapuhā ʻoku ne tauloto ʻa e kilukilua. ʻIsa, ʻa e ʻunivēsi mo langi mo māmani, mo lalo fonua. Tapu pea mo Hoʻo ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Ko e laʻā ʻoku hoʻatā mālie. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Tuita. Tapu pea mo e Tamasiʻi Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Maʻafu. Tapu pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo Lord Tuita, Lord Vaea, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu kia Taumālolo, Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he houʻeiki minisitā, Kalauni Kapineti, Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku. Tapu atu mo e kau taki lotu, mo e kau palesiteni siteiti, mo e kau ʻeletā ʻo e Siasi ngaahi ʻaho kimui ni māʻoniʻoni. Fakatulou hē mo e kelekele ʻo Haʻa Havea, pea tapu mo e moʻunga ni, ʻapi ko Moana. Kātoa ki Pangai, fakamolemole ʻalā, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha malomaloaʻa, pe tātāfulilangi he langi toputapu ʻo Hoʻo ʻAfio. Fakatulou atu mo e Takafalu, mo e ʻOtu Laine Toputapu, kae ʻatā mo hoʻo kiʻi motuʻa ni, tuʻa ni, ke fakakakato e fatongia ko e fakamālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ki he Hau Taʻiliua kuo ne pani mei langi, toʻukupu ngāueʻaki mo pukepuke ʻa e tokotoko fakatauhi sipi ki he potungāue ni, ʻOsaiasi ʻInoke Fotu ʻa Falefā Kupu. Mau fakafetaʻi atu ē Hoʻo ʻAfio, hoʻo ʻafeitaulalo ka ke haʻelea kelekele ʻo Haʻa Havea. ʻIsa ʻa e ʻapi ko Matangiake, pea mo e Maʻimoa ʻa Haʻa Moheofo ʻi he ʻapi ko Liahona. Kuo mau ongoʻi homau kiʻi tuʻa ni, langilangi ʻa e ʻapi ko Matangiake. Fakamālō atu Lord Vaea, Houʻeiki, mo Haʻa Tauhi Fonua, mo e tamaioʻeiki ko eni. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kupu kotoa naʻa mou kauala mai ki heʻeku kiʻi ʻapisia ni tuʻa ni. Kuo lava e kiʻi motuʻa ki hono ʻapi maʻu. Kole atu ka liuaki ʻEne ʻAfio, pe ko ʻetau tutuku, mou liu atu. Hoko atu e langa e fonua. Ka ʻi ai ha toe, tuku mai kiate au mo e fānau paea ke fakakakato ʻa e fatongia. Leveleva hē, kau lepa heke hē, ko e ʻOtua mo Tonga, ko e tofiʻa. Mālō. Kuo napangapanga mālie ʻa e ʻaho, pea pakola mo e fatongia, ʻi hono fakakakato foki ko ia ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻi hono fakahoko atu ʻa e lea ko ia ʻi he moʻunga ko eni mo e faʻitoka ko Moana, ʻe he moʻuvaka ko ia ʻo e Fale ʻo Kupu, ko Lord Veikune. Kuo ʻamanaki ke meʻa atu, foki atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Lord Tuita, Lord Vaea mo houʻeiki, pehē foki ki he Palēmia, mo e kotoa e kau minisitā ʻo e Kalauni, ʻoku lava mai heni mo e kau faifekau ʻi he ngaahi funga vaka kehekehe, kae pehē foki ki he kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki. Kuo koloaʻia e ʻaho ni, pea langilangiʻia, pea houʻeikisia. Tatau mo e hā, ʻa e lava lelei ʻa e fatongia, pea kuo fiefia kāinga taha pē ʻi natula, ka ko hono kotoa ʻo e kāinga ʻofa kotoa pē. Kāinga ko ia ʻo ʻInoke Kupu, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau taki lakanga fakataulaʻeiki. Pea kuo fakakoloaʻia ai ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ka mau tatau atu ai pē muʻa ʻemau fai fatongia ni mei he moʻunga mo e faʻitoka ko Moana, mei he ʻapi ko ia ko Matangiake, e kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi, ʻo Lord Vaea mo Kaukauloka. Fie fakafofongaʻi atu ai pē e kau ngāue kotoa e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, ʻi he meʻa fakaʻeiki ko eni ko ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, Moala ʻĒlone, Temisia Lēmani, pehē foki kia Tukuafu Teumohenga, Sharon ʻĒlone, Samisoni Lama, pea mo Mesake Fahamokioa, ko au Fotu Kuneni Peo, mau lepa atu pē he tuʻa peau, mau tatau atu pē. ʻOfa ke mou maʻu ha ʻaho lelei ʻi he ʻaho ni, ʻotua ʻofa atu. Sai.